Nos responsabilidatnan. Ora mi bisa e malbado, O hòmber malbado, lo bo muri sigur, i abo no papia pa spièrta e malbado pa bira for di su kaminda, e hòmber malbado ei lo muri den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Ezekiel 33, 8. Ora mi bisa e malbado, O hòmber malbado, lo bo muri sigur, i abo no a papia pa spierta e malbado pa bira for di su kaminda, e hòmber malbado ei lo muri den su inikidat, ma su sanger lo mi eksigí for di bo man. Kua prinsipio spiritual básiko ta revelá akinan? Kon nos ta tuma e konsepto aki i aplik'é na nos bida di tur dia? Hopi aña pasá, den un stat grandi di Western, un muhé tabata siendo atak anochi riba kaya. E tabata grita pa yudansa. Desenanan di hende a tende. Sinembargo, niun hende no a ni sikiera preokupá pa yama polis. Mayoria hende a wak for di nan bentana i despues a bai bèk na loke ku nan tabata hasi. Pronto e muhé su gritunan a stòp. Despues el a wòrdu hañá morto ku kantidat di hinká. E hendenan ku a tende su gritunan, pero no a hasi nada ta responsabel pa su morto? Aunke ku nan mes no a atak'é, nan falta di akshon a mat'é? Lesa Proverbionan 24, 11, 12, 23 te 28. Libra esnan ku ta wòrdu hibá na morto i salba esnan ku ta kore peliger di wòrdu matá. Si bo bisa, Mira, nos no tabata sa esaki. Esun ku ta pisa kurason no ta ripará esei? Esun ku ta warda bo alma no sa esei? E lo paga hende segun nan obranan. Esakinan tambe ta dichonan di hende sabí, pa tin distinshon di persona den hasimentu di huisio no ta bon. Esun ku bisa e malbado, Bo ta hustu, pueblonan lo maldishon'é, nashon lo abores'é. Ma lo bai bon ku esnan ku reprendé e malbado i un bon bendishon lo bin riba nan. Un kontesta korekto ta manera sunchi riba lep. Prepará bo trabou pafó, pone tur kos kla pa bo mes den kunuku i despues traha bo kas. No para testigu kontra bo próhimo sin motibu i no gaña ku bo lepnan. Ki mensahenan importante tin akinan pa nos? E Lei di Moises ta spièrta di forma kla ku esnan ku faya pa reportá loke ku nan a opservá lo karga kulpa. Levítiko sinku, unu. Awor, si un persona peka pasobra e no ta papia despues ku el a tende un yamada públiko pa testifiká enkuanto e kosnan ku el a mira òf tende di dje, e ora ei e mester karga su kulpa. Kisas nos lo no por aktua kontra di kriminalidat, pero si nos keda ketu over di loke ku nos mira, nos ta kompartí e kulpa ku e kriminal. Dor di nos silensio nos ta bira kómplise. Di otro banda, si nos reportá e bèrdat den nos testimonio dunando e kontesta korekto. Proverbio 24, 26. Un kontesta korekto ta manera sunchi riba lep. Nos ta respondé di forma apropiá i ta komportá manera hende responsabel. E akto aki ta kompará ku un sunchi riba lepnan, loke ta nifiká ku e persona tin atenshon pa esun otro. Ta sufisiente trágiko pa keda ketu i no hasi nada ora ku un muhé ta wòrdu asesiná den bo kaya? Pero kiko nos ta bisa di e tantísimo otro malunan den e mundu, hamber, guera, inhustisia, rasismo, opreshon ekonómiko? Kua ta nos responsabilidatnan akinan tambe?